Elu on huvitav ja üllatusi võib kohata igal sammul. Siin Mustamäel minu selja taga näiteks arvatakse, et looma normaalne elukeskkond on vesi. Siin elab üks hundikoer, kes peab siis aastaringselt olema ligi poolemeetrises vees. Tahan teile teatada ühest õnnetust Saksa lambakoerast. Koer valvab Tallinnas Mustamäel Liimi ja Farelli tänavate juures ühe firma territooriumi ja on kogu aeg ketis. Tema kuut asub kohas, kus suurem osa aastast on vesi ja koer on sunnitud elama veelombis. Isegi suvel, kui vesi alaneb, peab koer kuudini jõudmiseks ikkagi veest läbi minema. Selline olukord on kestnud juba aastaid. Näen seda kõik oma kontori aknast ja siiani lootsin, et keegi kutsub abi. Nüüd aga sai mõõt täis ja karjun ise appi. Ilusast koerast on väga, väga kahju. Tulge ja aidake seda õnnetut looma. Just selline kiri saabus loomakaitsjatele proua Liivilt. Nüüd on ikka olukord päris hulluks läinud, sest eelmine talv, kui ta oli lume ja lörtsi sees, siis kuidagi see kuudisuu oli veel vaba, nii et koer sai kuuti ikkagi veel kuiva jalaga. Aga see aasta on nüüd päris hull, sest vett on igal pool rohkem ja koer on päev otsa vee sees ja kuuti pääseb ta ainult läbi vee. Niisugused inimesed tuleks kuidagi karistada, kas meil tõesti mingit seadust ei ole, et see on ikka praegu piinamine. See kiri pole ainuke. Teateid Mustamäel vee sees elutsevast koerast on tulnud teisteltki hoolivatelt inimestelt. Ka aktsiaseltsi signaaltöötajad on jälginud hundu kannatusi. Tegemist on allikate rohke alaga, kui vesi pidevalt koguneb. Siin vanasti olevat ka forellitiigid olnud. Ma ise olen siin 1,5 aastat juba tööl ja see on kogu aeg niimoodi olnud ja kuuldavasti ka varem juba. Tegemist on looma piinamisega, see on õudne. Ma ei kujuta ette, kuidas omanik võiks ise siin natukene püüda sellise veesest nagu viibida. Avanev vaatepilt on tõesti masendav. Jäises vees seisev koer mõjub õõvastavalt. Eestis pole kahjuks selline piinamine haruldane. Loomakaitsjad puutuvad aeg-ajalt ikka lompides elavate koertega kokku. Näiteks Kirdalu külas Harjumaal pidi Peni sügise saabudes kuudi katusele kolima, sest vesi tungis ta elamisse. Tänaseks on see vaene koer hinge heitnud. Peremehel oli aga sellest täiesti ükskõik. Tundub, et ka Mustamäe hundul on samasugune peremees. Нам просто некуда ее поставить. Здесь ходят люди, некуда поставить, а там везде тоже территория занята машинами, поэтому поставить это единственное было место, где более-менее он находился. Süüdi on Sergei Makovski arust ikka teised. Koera omanik süüdistab Kristiine linnaosa valitsust. Saamatud ametnikud ei suutvat mõndakümmet meetrit kanalisatsiooni ehitada. Süüdi on ka naabrusesse hiljuti ehitatud kauplused, sest pinna tõstmisega on Sergei haldusalale järv tekkinud. Проблема у нас такая, что после этих снегов сильно поднялась вода, дренажа нету. Тут у нас сзади меня озера были, то есть сообщалось все это, вода уходила. Магазин ФЭП все засыпал все это дело, и в воде деваться некуда, и она тут сейчас поднимается все больше и больше и больше. Endal Sergei Makovski mingit süüd ei näe ja koer peab lihtsalt leppima sellise olukorraga. Üleüldse peaks mehe arust tegelema eelkõige inimeste muredega, aga mitte jamama siin mingi Peniga. Koeral polevat häda midagi. Если собака, например, умирает, кто виноват будет? Вот это вопрос, конечно, сложный, но собака, она у нас не должна умереть. Все-таки еду он постоянно получает, ночью он находится в будке. Lõpliku hinnangu kalana vees sumpleva lambakoera olukorrale annab Harjumaa veterinaarkeskuse spetsialist lähiajal. Loomatervishoiu peaspetsialistile Urmas Saronile on loomakaitsjate poolt info edastatud ja ta lubas kontrollima minna esimesel võimalusel.